Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani vehdi kalbi vehlul sahimete sadri. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli musafirler, musulmanlar, cümlemizge şu mübarek kün hayırlı olsun. Cuma künümiz mübarek olsun. Allahu Teala bir afta devamında işlegenimiz günahlarğa kefaret eylesin inşallah. Ve etecek ibadetlerimizni dergâh-ı izzetinde qabul eylesin. Bugün sizlernen bir insannıñ insan etken, kerçek manada bir varlıq sebebimiz olğan ve hayatımızda emiyetli bir yer taşığan iman, iman aqqında söz yürsetecekmiz inşallah. Elbette, iman sözü, iman sözü bir şeyge inanmaq. Dep bilemiz. İman, bir şeyni kerçekligini añlamaq, oña, işte, inanmaq, işanmaq demektir. Elbette, iman etken insan kimdir? Yani mümin bir insandır. İman, işanmaq, inanmaqtır, amma bir şeyge inanğan ve işanğan insan mümin ola, işte, iman etken demektir. İşte, insan eki tarafı bardır, insannıñ, canlı bir varlıq olaraq, bir maddiy tarafı bardır, bir de maneviy tarafı bardır. İşte, Allahu Teala bizlerni bu maddiy dünyada yaşatmaqtadır, amma bizi şu maddiyatnı ayaqta tutqan bir maneviy qıymetlerimiz bardır. Yani, insannıñ vücudını, insannıñ tenini ayaqta tutqan onıñ ruhudır. Ruh da maddiy bir şey degildir. O, maneviy dünyada, maneviy alemde biz onı bilemiz, añlaymız, añlatamız. Elbette ki, insannı, çeşit insanlar bar bu dünyada, inanğan ve inanmağan insanlar bar. Amma kerçek musulman, kerçek mümin insan, işte, inanğan. Nege inanğan? Bu dünyanıñ kerçekligine, bu dünyanıñ faniy olğanına, bu dünyanıñ, elbette ki, başı ve soñu olğan bir dünyanıñ ve ahiretke ketecegine, o bir tarafqa kitecegine inanğan bir insan, mümin insandır. Allahnı tanığan, peyğamberlerge inanğan, Amma çoqusı vaqıt iman degen şey insan tarafından hiç körülmeyip işanılğan, inanılğan şeyge aytılır. Meselâ, Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey ki, Ellezîne yu'minûne bil gaybi. O müminler, o iman etken insanlar ğayıpqa inanırlar. Ğayıp, ğayıp. Arapça bir söz, ğaybun, yani körülmegen, pek bilinmegen, belli bir yerde, işte, malümatı gizli, saqlı olğan şeyge inanmaq. Adam körmedi. Allahnı bizler canlı ve bir, bir yaratıq olaraq körmeymiz. Doğrumı? Amma oña iman ettik, oña inandıq. Nasıl iman ettik? Allahu Tealânıñ büyüklügini, varlığını bizler onıñ mahlüqatından, mahlüqatlarından körip añlaymız. Demek ki, bular episi öz-özlüginden bu dünyada peyda oluşı mümkün degildir dep, bizler o qanaatqa varamız. O tüşüncenen, o neticege barıp, Allahnı tanıymız. Körmegenimiz alda. Peyğamberimizni, meselâ, körmedik. Ve başqa peyğamberlerni de körmedik, amma olarğa iman ettik. Demek, meleklerni köre bilemizmi bizler? Meleklerni de körmeymiz. Olar başqa bir alemde. Cinlerni. Ve başqa alemde olğan varlıqlarnı bizler körmeymiz, amma körmegenimiz alda inanamız. İşte bu imandır. Demek ki, insan maddiy hayatta Allahu Teala eñ büyük nimetlerden aqıl bergendir. Bizni başqa mahlüqatlardan ayırğan eñ büyük nimet bizim aqlımızdır. Şu aqlımıznı çalıştırıp, aqlımıznı bizler qullanıp, iman ete bilemiz. Doğrumı? Yani, meselâ, şu misalni er daim hatırlaymız, İbraim aleyhisselâm küçük bir bala olğanda tüşüne edi, menim yaratıcım kimdir acaba? Küneşke baqqan edi, küneşke baqtı, Baqsa, aqşam üstü küneş qondı. Dedi ki, yoq, bu menim Rabbim olamaz. Bu menim Yaratıcım olamaz, dedi. Tüşüne bala, öz aqılını çalıştıra. Ay çıqtı, aqşam tüşti, ayğa baqtı, dedi ki, bu menim Yaratıcım. Küneş çıqqanınen ay ğayıp oldı, dedi ki, bu da menim Rabbim olamaz, dedi. Yani, aqılnı insan, Allahu Taalânıñ vergen eñ büyük nimetlerden biri olğan aqılnı insan güzel bir şekilde, doğru bir şekilde eger qullanır ise, iman etmege qolay olur. İmansızlar degenimiz insanlar, meselâ, imansızlar, aslında imansız degiller olar. İmansız demek, yalan aslında. Men Allahqa inanmam, men böyle bir şeyin olğanına inanmayım. Bu dünya öz-özlüginden, işte, evolütsiya, bir şey, bir şey dep ayta, amma deñizin ortasında yalnız qalğanı vaqıt bir kereden inanıp başlay bu adam. Ebet, uçaqta uçqanda, bu uçaq sallanıp başlağanı vaqıt, birden inanmağa başlay bu adam neçündir. Neçün öyle ola? Çünki aslında insanıñ içinde iman duyğusı, Allahnı, Yaratıcısını tanıma duyğusı bardır. O ekinci tarafı, maneviy tarafı bar ya insanıñ, ruhu. O ruh, anamıznıñ qarnında olğanımızda dördünci ayda melek o ruhnı bizge üfler. Allahnı tanıma duyğumız bardır bizim içimizde. Er ne qadar inkâr etsek de. Tirensek de, qarşılıq versek de, er ne qadar yalan aytsaq da, o duyğu insanıñ içinde bardır. Demek ki, insan aqılını çalıştırmasınen imanğa, şu maneviy olğan şu qıymetlerge qavuşa bile. Olar bir-birine bağlı şeylerdir. Olar bağlı şeyler. Meselâ, aqılsız degenimiz, işte, deli olğan insanlar, aqlı ermey, meselâ, öyle insanlar bar. Olar mesül degiller yapqan şeylerden, doğrumı? Allah ögünde olar bir cevap vermeycekler. Çünki, yani bu çalışmağandan soñ inanması da mümkün degil. Mümkün degil, bular bir-birine bağlı olğan şeylerdir. İşte, Allahu Teala Baqara suresinde dey, Zalikel kitabu la raybe fih. Bu kitaptır, Quran içün ayta. Bu kitaptır, lâ raybe fih, onda hiç bir şübe yoqtır. Hiç bir şübe yoqtır. Huden lil muttaqin, müminler içün, muttaqiyler içün, kerçek manada iman etken, inanğan insanlar içün bir yol kösterici, bir yolbaşçıdır. Yolbaşçıdır Quran-ı Kerim. Muttaqiyler, o iman etken, kerçek manada iman etken insanlar, yani Allahnı körmegeni alda Allahqa inanğan, peyğamberlerni körmegen alda peyğamberlerge inanğan, meleklerni körmegen alda, cinlerni körmegen alda Oña inanğan insanlar nasıl bir insanlardır? Ellezine yu'minune bil gaybi, işte, körmegenleri alda inanğan kerçek müminlerdir. Ve yuqimunes-salate, iman etkenden soñ, Bu kerçek oña işanğanı ve inanğandan soñ. Bu artıq vaziyet amelge, areketke keçe. Kerçek manada eger insan inanğan olsa, bu mesele, bu vaziyet areketke keçe. Demek ki, yuqimune es-salate, bular namaz qılğan insanlardır, dey. Ve mimma razaqnahum yunfiqun. Ve artıq amelge keçirdiler o işancını, o imanını artıq amelge keçirgenden soñ, elimde var olğan, yoq olğan ne mal-mülk, bu dünyalıq ne varsa, Allah içün feda olsun degen insanlar. Fedakâr insanlar. Yani, ve mimma razaqnahum yunfiqun. Bizim olarğa rızıq vergenimizden olar da nafaqa verirler, infaq eterler, sadaqa verirler, bahşış eterler Allah yolunda. Amma bunıñ böyle ola bilmesi içün iman kerek. Başta iman etecek insan. Elbette, iman etmeniñ eki şartı bar, til ile aytmaq, amma yürek ile tasdıqlamaq. Er şey, çoq şeyler aytıla bilir, elbette. İnsan öyle bir varlıq ki, çoq şey aytır. Amma aytqan şeyine de inanacaq. O zaman o tam iman olacaqtır. Demek ki, bu maddiy hayatta bizler tüşünemiz, bir şeylerge bir aqıl yürütemiz, fikir etemiz, belli bir yerge qadar kele, bitti. Mantıq da bite, logika da bite, demek ki, aqıl, fikirler de o yerde bazı yerlerde toqtay. Çünki iman degen şey maneviy tarafını ilgilendirgen bir şey. Yani bizler etrafımızğa baqqanımız vaqıt, bu güzel terekler, bu kirli toprağın içinden çıqqan o güzel tatlı meyvalarnı, meselâ, bizler hiç tüşündikmi? Nasıl ola? Biz körmeymiz, amma kün-kün keçkende bizler onıñ neticesine baramız, neticesini köremiz. Ve añlaymız ki, bu öz-özünden olacaq bir şey degil. Demek ki, bunı yapqan, bunı yaptırğan birisi bar. İşte biz ondan soñ iman etemiz. Allahu Teala alâmetler bizim içün yarattı. Misaller, alâmetler, köz verdi onıñ içün. Köz verdi, qulaq verdi, aqıl verdi. Körgenni, eşitkenni şu beyin, şu miy degenimiz aqılımıznı çalıştırıp, eger kerçek manada çalıştırsaq, iman etermiz. Er şey çoq qolay. Qolaydır. Amma insanıñ bir de öbür tarafı nefsi bardır. İnanmaq istemez. İşine kelmedimi bir şey, onı qullanmağa, onı qabul etmege istemez, tirenir. Kâfir degen kimdir? Kâfir. Arapça bir söz, kefera. Örtmek demektir, örtken. Bir şeyni qapata. Neni qapata kâfir? Aqiqatnı qapata. Aqiqatnı bilip, bilgeni alda onı qapata. Aqiqat çünki ap-açıq aydındır, oña çoq aqıl kerekmey. Allahu Teala öyle yarattı, o qolayca añlaşıla bilgen şeylerdir. Dünya qadar alâmetler bar, misaller bar Allahnı tanımaq içün. Amma kâfir inat etken, inadına bilgen alda oña yoq degen. Beyazğa qara degen insan kâfir işte. Çünki aqiqatnı qapata, bilgeni alda. Onıñ içün bizler şu Allahu Taalanıñ ayetlerine baqqanımızda şunı köremiz, insanıñ hayatında kerçek işte iman alâmetleri onıñ amellerinde körünir. Onıñ amellerinde, onıñ işinde körünir. Yani, meyvanıñ nasıl topraqtan çıqıp, işte, terekte ösip bir meyva netice olaraq elimizge tüşkenini biz nasıl añlay olsaq, insanda imanıñ var olıp olmağanını da onıñ yapqan areketlerinden, kündelik hayatından körmek mümkündir. Bizler Amentunı oquymız. Amentu. Amentu billahi. Amentu men inandım demek, men iman ettim. Kimge? Allahqa iman ettim. Ve melâiketihi ve Onıñ meleklerine. Ve kutubihi Onıñ kitaplarına inandım. Bu küngece peyğamberler yollanıldı, olarğa kitaplar yollanıldı, saifeler yollanıldı, aqiqat keldi. Bütün bularğa inandım, Allahtan kelgenine inandım deymiz bizler. Ve rusulihi, bütün peyğamberlerge inandım. Vel yevmil ahiri, ahiret kününe de inandım. Vel yevmil ahiri, yani ahiretke iman da ciddiy bir mevzu. İnsan bu dünyada yaşar eken, yani maneviy boyuttaki meseleler oña bir ikâye kibi körüne. Çünki insan öyle bir maddiy bir dünyada yaşay, bir de şimdiki vaziyet kapitalizm Ve materializm dünyasında er şeyni tiyse oña inana. Bir şeyin tiyip olsa, oña inana. Bir şeyni qoqlap olsa, onıñ qoqusını alıp olsa, demek ki, oña inana. Amma onıñ tışında deysiñ ki, işte bu dünyanıñ ahireti vardır. Allahu Teala bizge bunı bildire, Peyğamberimiz bizge bunı ögrete. Adamğa ikâye kele, dey ki, o bir taraftan kim qaytıp keldi? Ebet, bu vaziyet biraz acınıqlı, amma halqımıznıñ içinde de bu laflarnı eşitmek mümkün. Alla saqlasın! Demek ki, bu insan, yani Allahnı tanımağan, meleklerni tanımağan, kitaplarnı tanımağan. Bu insan mümin olurmı, sizce? Mence, olamaz. Onıñ içün bu aqiqatlar bizni, Allahnı eger bizler tanır isek, Allah'a kerçek manada qul ola bilirmiz. Bütün her şey bizim imanımızğa bağlıdır. İman olmadığı vaqıt insanın areketi de yoq, çünki inanmağan. Bir şeyler yapmaq içün derdi yoq. Bir arekette bulunmaq, Allah'ın razılığını qazanmaq degen bir derdi yoq adamda. Öyle bir tüşüncesi yoq. İmanıñ zayıflığına bir işarettir. Amma, şükürler olsun, bizler er daim, er daim böyle diniy sohbetlerde, böyle cami cemaatı olaraq er daim bularnı diñlegenimizde, er daim bularnı ögrengenimizde bazı şeylerge, bazı neticelerge barmamız kerek. İnsanlar olaraq, musulmanlar olaraq, öz adımızğa lâyıq olmağa areket etmek kerekmiz. Allahu Teala cümlemizge qaviy iman nasip etsin. Quran-ı Kerimde ilk birinci engen ayetler iman aqqında edi. Birinci iman. Allahu Teala birinci, meselâ, namaz qılacañ, zekât vereceñ, işte acılıqqa baracañ degen şeylerni endirmedi, emirlerni. Başta bir iman. Başta Allahnı tanıycañ, soñ bazı areketlerde bulunacañ. Meselâ, İhlâs suresi. Qul-u-Alla degenimiz, Mekkede birinci vaqıtlarda engen ayetlerden. Allahu Teala dey ki, Peyğamberine, Qul huvallahu ehad, de ki, Allah birdir. Allahus-Samed, Allah hiç bir şeyge muhtac degildir, her şey Oña muhtacdır. Lem yelid, doğmadı, ve lem yuled, Doğurılmadı ve doğmadı. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ve bu dünyada hiç bir şey de Allahu Teala oña oşamaz, oña beñzer degil, oña teñ de degil. Neravnıy, yani oña eşit degildir. İşte birinci insanlarnıñ añlaması kerek olğan şeyler bu edi. İman ettiler insanlar, canını feda ettiler. Keçken vaazlarda da aytqan edik, birinci iman etken qadın Sümeyye ve onıñ qocası Yasir. Müşrikler uzattılar, betine böyle yatqızıp betine putlarnı. Buña inandıñmı, inanmaysıñmı putlarğa dep. Dediler ki, biz inanmaymız, biz tek olğan Allahqa inanamız dep. Mızraqnen olarnı öldürdiler, canlarını feda ettiler. İşte iman degen şey budır. Kerçek manada. Allahu Teala cümlemizge qaviy iman nasip eylesin ve Allahu Teala musulman sıfatına, mümin sıfatına cümlemizge lâyıq olmağa nasip eylesin inşallah. Amin ya Rabbi. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.